Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Agost 2025. Buidbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Mog bagi ókkolólla bóli 100 bosta simen loi zadde endila 20 zon maincóre gereftar goijjé BGB. Militari kaunsilor edde RSR hámlat becá-becí Mog bagi ókkolór moot. Ekzon Bangladecór fulic camil fañs zon Bangladeci dóra foijjé Indiyar forsor hátot. Hóboror tofsil. Arkan State ot mazé zalem Mog bagi ókkolólla bóli diyan bot loiyóre 100 bosta simen loi 20 zon Rohingya edde Bangladeci camil faradde thaimot mazé Bangladec Border Guard BGB r torfóttun dóijje dé yíanoré BGB r zimmadar SM Khairul Alomor torfóttun hoiyé. Endila ehónor thaimot mazé Bangladecóttun kessú Rohingya edde Bangladeci miliyóre Mog bagi ókkolólla bóli malamal loi zadde endila hálotoré muúmikká loi zaitó nodibólla edde bordaroré bondó rakíbolla bóli hoi BGB r torfóttun elan diyé dé yíanoré zanaiyé. Myanmar Arkan State ot mazé terrorist Mog bagi ókkolór uore endila becá-becí hámla ókkol militari kaunsilor torfóttun gorédde ibát mazé Mog bagi ókkol becá-becí moredde yíanoré zanaiyé. Endila gelde háliya Mondu Fuahalit mazé militari kaunsilor torfóttun zibá laráir plen loi duwá boro boro bom félaiyé dé ibát mazé 30 zonor uore foijjonto Mog bagi ókkol moijjé dé yíanoré zanaiyé. Endila aró 70 zonor uore Mog bagi luksán óiye bóliyó hoiyé. Militari kaunsilor torfóttun gelde háliya 30 tarikot mazé Butidong elakat mazéyó becá-becí dron ókkol loi hámla gorónor zoriya Mog bagi ókkol becá-becí moijjé dé yíanoré farar manúicor torfóttun gelde háliya hoiyé dé yíanottún zanaiyé. Oinno saidottún endila Rohingyar Freedom Fighter, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army torfóttun endila Mondu edde Butidongot mazé din bodin Mog bagi ókkolór hélaf larái ókkol gorí aiyédde yíanor fúañtiyoré endila Bangladecór bordari elaka endila Arkan State or ekule ziyán Tommuru asé yíanot mazé ekkán Mog bagir gáñçit mazé Rohingyar Freedom Fighter ARSA r torfóttun zobordos hámla uggúa goijjé dé ibát mazé endila Mog bagi fañs zon moijjé aró endila 13 zonor uore zohóm háiye dé yíanor fúañtiyoré endila kessú Mog bagir membor ókkol ziyañta dóijje bóliyó Arkan State ot asé dé ARSA r torfóttun hoiyé dé mozin zanaiyé. Arkan State ot mazé ehónor thaimot zaga ba zaga Mog bagi ókkolór uore hámla gorí aiyédde yíanor zoriya endila ziín Bangladecór Mog Arkan Army nam diyoré Rohingya koumor uore zulúm ottisar gorát accíl dé ítara ehónor thaimot mazé tarár gáñthi ókkol eri di Bangladecót mazé dáiyoré aáizargói dé yíanoré zana zar. Bangladecór bordari elaka Siletottún fañs zon Bangladecór manúic endila Indiyar Meghalaya elakat mazé suri gorí góille dé eçé fañs zonor bútore ekzon fulic cámil accíl dé ítararé Indiyar fóusor torfóttun dóijje dé yíanoré zanaiyé. Ei fañs zon Bangladeci ítarattún uggúa bullet proof jacket aró endila gulagulir megazin ókkol faiyé dé yíanoré zanaiyé. Dóra foijjé dé Bangladecór fañs zon manúic ítara Indiyat mazé suri gorí hámla goríbolla bóli góille dé eén hoiyóre Indiyar fóusor torfóttun elzam diyaiyé dé yíanoré zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, hóbor soóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.